Bore da, good morning, um, bonjour, uh, beth arall gwerwch? Um, o, oh, dere ymlaen, Cari. O, ie, yeah. Guten Tag. Dwi'n trio cofio sut i siarad mewn ieithoedd gwahanol. Ych chi'n gallu dweud bore da mewn iaith arall? Good morning yn Saesneg, wrth gwrs, a bonjour yn Ffrangeg. A ych chi'n gwybod pa iaith ydy Guten Tag? Ie, Almaeneg. O, wi'n hoffi ieithoedd eraill. Edrychwch. Martin da! O, le maen nhw? Γεια σας, τι κάνετε? Wi'n eu clywed nhw. Où est le soleil? Hola, ¿qué tal? Dyma ddau o'n nghardiau post i. Maen nhw'n dod o dros y byd i gyd, a dwi'n caru eu casglu nhw. Bonjour, ça va? Dwi'n très bien yn dda iawn, diolch. Merci. Cardyn o Ffrainc ydy honna, a dyma un o Sbaen. Hola, ¿cómo estás? O, diar, wnes i ddim deall hwnnw. Dyw fy Sbaeneg i ddim yn dda iawn. Rhaid i mi ymarfer mwy. Dwi wrth fy modd gyda ieithoedd gwahanol y byd. Mae hynny'n fy atgoffa i o stori fach am asyn. Hoffech chi ei chlywed? Dwi'n caru ieithoedd a dwi'n caru adrodd stori. Roedd Alun yr asyn yn drist. O, roedd e'n unig ac yn chwilio am ffrindiau, ond doedd neb o gwmpas. Mae pawb angen ffrindiau, yn dyn nhw? Rhywun i siarad â nhw, rhywun i chwarae 'da nhw. Ac roedd Alun yr asyn wrth ei fodd yn siarad a chwarae. Ond heddi, roedd e'n gorfod siarad 'da'i hunan. Hi-ho! medda Alun. Hi-ho! Atebodd Alun yn ôl. Hi-ho! Hi-ho! Roedd e hefyd yn gwneud ei orau i chwarae ar ben ei hun. Ond dyw hwnna ddim yn gymaint o hwyl, ydyw e? Oho! medda Alun, pan welodd y garreg. Sgwn i os gallai ware gyda hwn. Aw! medda Alun yr asyn, gan fod ei droed e'n brifo. Doedd chwarae pêl gyda charreg ddim yn syniad da. O, wi'n unig, brefodd. Hi-ho! Yn sydyn, clywodd rhywun yn ei ateb. Me! Sŵn anifail arall yn dod o ochr arall y bryn. Brysiodd i gyfeiriad y sŵn, wedi cyffroi yn lân. Hi-ho, wi ar yn ffordd! Hi-ho, hi-ho, hi-ho! Brefodd yn uchel. Yay! Hi-ho, hi-ho! Ffrind newydd! medda Alun, gan frysio tuag at y ddafad. Hi-ho! Helo! medda Alun wrthi, yn wên o glust i glust. Wi mor falch i dy weld di. Wyt ti eisiau chwarae gyda fi? Me! medda'r ddafad. Me? Doedd Alun erioed wedi cyfarfod dafad o'r blaen, a doedd e ddim yn deall me. Beth yn y byd oedd me yn ei feddwl? Pam na allai ddweud hi-ho fel fe? Gwranda nawr, meddai Alun wrth y ddafad yn araf a chlir. Hi-ho ydy helo. Mae'n ddigon hawdd. Felly gwed hi-ho. Me! meddai'r ddafad. Nage, nage me! Hi-ho! meddai Alun. Me! atebodd y ddafad yn ddigon hapus. Roedd Alun yn dechrau colli mynedd nawr. Mae'n rhaid bod yr anifail gwyn gwlanog yma'n dwp fel postyn, meddyliodd. Ond diolch byth, gwelodd anifail arall llawer llai twp yr olwg yn dod dros y bryn tuag atyn nhw. Sgwn i beth oedd e tro 'ma? Hi-ho! medda Alun, wedi cyffroi eto. Helo, Alun yr asyn ydw i, a dwi eisiau chwarae. Wyt ti eisiau chwarae gyda fi? Mw mw, medda'r llo yn hapus braf. Mw mw? Doedd Alun erioed wedi cyfarfod llo o'r blaen chwaith. A doedd e ddim yn deall mw mw. Beth yn y byd oedd Mw Mw yn meddwl? Pam na alle fe ddweud hi ho fel fe? Oedd y llo yn dwp hefyd. Roedd Alun ar fin rhoi'r ffidil yn y to, pan glywodd e sŵn anifel arall yn dod dros y bryn. O'r diwedd, meddyliodd, rhywun call i mi gael chwarae a sgwrsio gyda nhw. Gobeithio wir on'd yfe? Soch, soch, meddai'r mochyn, yn wên o glust i glust. Soch, soch, soch. Hi-ho! meddai Alun. Dwi mor falch i dy weld di. Dwi jyst a drysu eisiau chwarae â rhywun. Ond dyw'r ddau yma ddim yn gallu siarad yn iawn. Oni ti'n gallu dweud hi-ho, di ti? Soch, soch, meddai'r mochyn. O, diar. Roedd Alun bron a chrio. Doedd neb yn ei ddeall e. Neb yn siarad iaith hi-ho fel fe. Bydde fe ddim yn gallu sgwrsio na chwarae gyda rhai. Ond yn sydyn reit, sylwodd ar rywbeth rhyfedd iawn. Rhwbiodd Alun ei lyged ac edrych eto. Oedd, doedd dim dwywaith amdani. Roedd y ddafad, y llo a'r mochyn, rhywsut neu gilydd, yn chwarae gyda'i gilydd. Be? Sut? Ah! Sut bo hwnna'n bosib? Brefodd Alun yn syn. So chi'n deall eich gilydd? Ond roedden nhw'n amlwg yn deall ei gilydd ac yn cael llwyth o hwyl. Felly ymunodd Alun yr asyn gyda nhw a chwarae a chwarae drwy'r dydd nes o'n nhw gyd wedi blino'n lân. Oh. Dwi'n caru stori dda. Weithiau, sdim angen gallu siarad yr un iaith i fwynhau cwmni ffrindiau, oes e? Mae hwyl a chwerthin a chwarae yr un fath ym mhob iaith. Hoffech chi glywed cân arbennig Alun yr Asyn a'i ffrindiau newydd? A fi! Pori mae yr asyn ar y borfa fras. Wedi pori digon mae e'n gweiddi mas. Hi ho, hi ho, hi ho, hi ho, hi ho. Hi ho, hi ho, hi ho, hi ho, hi ho. Pori mae y ddafad ar y borfa fras. Wedi pori digon mae hi'n gweiddi mas. Me me, me me, me me, me me, me me. Me me, me me, me me, me me, me me. Pori mae y llo bach ar y borfa fras. Wedi pori digon mae e'n gweiddi mas. Mw mw, mw mw, mw mw, mw mw, mw mw. Mw mw, mw mw, mw mw, mw mw, mw mw. Pori mae y mochyn ar y borfa fras. Wedi pori digon mae e'n gweiddi mas. Soch soch, soch soch, soch soch, soch soch, soch soch. Soch soch, soch soch, soch soch, soch soch, soch soch. Soch soch. Soch soch. Pori mae y ffrindiau ar y borfa fras. Wedi pori digon maen nhw'n gweiddi mas. Hi ho, hi ho, hi ho, hi ho, hi ho. Hi ho, hi ho, hi ho, hi ho, hi ho. Hi ho, hi ho, hi ho, hi ho, hi ho. Hi ho, hi ho, hi ho, hi ho, hi ho. Soch. O, wi'n dwlu ar y gân 'na. Wi'n caru canu, a wi'n caru cael stori. Chi fyd! Tan tro nesa te. Au revoir! Adios! Hwyl fawr am nawr.